Mwana mwanchu muri on TV andonsia sobera de buna botambe tuye Jumatatu ngonya na tuna bagari chakirense ya monenus tua kwanda mangana asiasa na magendero osama gendelia kori soro ngurausi osasinsitu ya Kenya twari ringa kinsi ya itere ngaya ikire ngayero jugoti ekiara bagani bago cha studio mbagwato manyi bwage siasa bwa magendero bato manyabera atatu inde twasuka gochibosiga sema bia boniga abagani bane baikira studio buna botambe to chaka muna barabo netukura muna barne tu kwalga rito dine na to sko gurwa TV yao on to chaka muna antokura muna na ko boriri tanga liboli ona ayoro chumrai bwense ujire gusiki ntunde nye kintundi sato ayoro cha matunda na roro ose ne yagoja nando irana ikina kutukira to tevi nara momanyero ndina yaya ni campaign ya chakiri naraza gitomo gusiaso asikia makiae magendero tayo imomanyo teba ekerengeri kyongeri kieke asemambi ya boniga tario maganyo no ya moguru momanyi korende oburisha bigindire lyatuma amangana ayo kyane zukwana momanyi maganyo no ya monaro ku momanyi abugena nere nando kwana mapema yaya amashabikiana ndatu tuma uchumbe yao na kwana nikiandike kumya so imiyo mwebiri tuchaka manana tukora monaye nyora ntora sensema mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital oya sensema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News oya chinga na boto tweet @Ndizi TV News konde karanga kiao na boto tumera wetera se namba ya 0792192834 ine namba yane ya studio asemambi ya boni utakole biro ni chingaki handa abagani bane libaga para okwania abura nyora nabo maite usende roli tanga kwa barolire ikiarage nyomba botambe ngotarwe no mageni abanyora mashabiki na ara mageni asoire abon moko bakwania irinde tuchake umuroberi benti achakira soko kwana gwo bemo inaria mwishimiwa ratukwania asimambia aboni mwishimiwa karibu biama no muraria njama leta nguru kubiuta omanga biuta omanga na kabero ma MCA Nyamira award ya kurukubu gichora currently on the director ya Babies Driving School yero Bosongo astuko na gokonya abantu baitu kumenya kwenda chigari na ndo tabati license abogo jatukwanirane karibu sana bia sana onugete no mwishima donera studio bono mambia anetigang jagati abono bishop morali na nchengo iri bango kwani warakire wakire amari yetanguru ko reverend bishop na mulimo manyi gonda mokorari iri ngana na ende gonde human rights paradigo igona inchina akira linde tukwanda tosemania na ende totebania bia sana manju muri to kwanda street the point ya street ko liane ro turakwana na araliare ya sorogorosi na sinsito ya Kenya tuchake ya maseyemo tuchake reputari reputa atwa abarayi babero bisyo mwako yomo oherire gisachikura cyage twe kyagera aba Kenya mbaso gada bagaga chigura we kaboniga nkero tukwego kadi asigusibuna kera barayi baso irobisyo mwako yomo wana twanyoririga sa no mugusi liswali ya uneli liga resaidi kera barayi ambali gokoraga ki as a unit kero mondo koro MCA akare ward yaye mujumbe constituency mugabana e county so koteba generally ngabonsi pio babekera max kwa ujumla na bera be bit tricky lakini ndende toisoko gepima wethera sobo kwa liwe chigabana abogo teba nga bado barake because tutebe ne budget ba soere to bisinjale ngechabo iko kende nke yora tebe lili ba kolire kire kirito yora tebe nga at least yo kolire ke korekana other than ko genda na biriba na tebe robisi ala ikichi basari ne chipara kidogo yanda there lakini ende bono guchakira bono guchimotwe na toranse ko bagechinga ingi kiri ba kolire abatura Rusia magoso barabunga at least kende nke yo mbali barengo bakagendera gocha this second term barabuna boko gecho tebe nga bakolete usimbakolete kindi generally they have not gotten their act together yet. Baranyora bado. Bishop bayangira kwane. Inchebatambe ngotebanda abantu atora abantu abangaini to what the vision and to focused eto coland by example. Abora itari bono bwachaka. Twatora abarayi abange sana. Bona abarayi akera bago chaka. Toko tebi umuntu na omo echinga kya chake. Tali bono burayi bwacha. Lakini hata bago we must learn by example. Ekero kurigeria abarayi babono basoire bagusi. Ni chinguru bago pimana. Yebyama. Kagara inyendiri bono ba learn by example.
kango na borobo bakore iwe PCT katika bona kora ni chinguru bago pimana na ende batigire Quran by example Bishop no go tena nduba focus leaders we don't have focus leaders yes ana mheshimiwa biuda Bishop gara tena bara ibaito bara focus barona osengo ta bara diama bago pimana kisiasa no anjana ninga nina wanapimana nguvu kisiasa largely yes na very yonga yabatagete go compete against each other nga o outshine each other umuchumbe athe toro kinga ninde peta kubwa umugavana na athe ko woro kinga you know I'm the boss here so asingenjo yeyo mbaracha amo umaito ndiri abarai baito bari gwanjariri basoeto this the first month barangiranie bainyuraninga iraini yao ko mnyokaneje omo MCA mnyokeje amo senator mnyokeje omo women rep governor injwa mabono bune county to sekisi ingi mothe to focus on aye koleke na inje koleke bune governor na inu koleke tubwaterane aye gogo mnyoka guchia na inje guchia ebinde byose no mwana inje bigo cha benefit bono mbana go isaransa babura ninga aye amarenga onarai say that ntindo sie para na yo chonya rosi tingenda ndo sie nyagetari na CDF yao no tete kobeka onyane basari mwamsi obeka gavana obeka muchumba obeka women rep obeka list yetu mayitinga ingonyora ingotanyora bono nuko nakumnyokanga ingokora mono kuboyonde at the end of the day we lose it Biasan Bishop ekerna go nani ko ta siasa nanya tanto tena bomo gusi ena tobe kana mtobro omugusi ninga atabati omugusi nani ngokora ta omu abamo bo ko te bunu bo abamo bo munwa na kinata na ulanda by example obora ibu arengo enga kie ya etete yo abante ba betamo ekara ba amo baga kuana na kibako bago kinigusi baga toletra World Bank baga toletra migration office bona ba inki bona ba ko libono kegara na kinata barna ku imasran by example onya ba be karanst baga toletra World Bank bakatoletera migration office yarengi Kisumu asenge njoba ko bamu asenge njoba beta vision asenge njoba beta focus bono ga siasa yo mundu bosa bagonya kupimana jimbo igonto the central bank yetu anyorete na immigration office ne binde ne dina bachitamo bakagamba na ki twajire Kisumu twarosire kibese to kuri Kisumu na intu twakinire twabeire amantaba nene bakaikaransa ama bakateba tigatorete World Bank abarai bari barengeo bakaba focused bakaba visioned Biasana umashima biuda umotagere bono arareta abanta bonsi leaders bonsi baito bausi baraikaransa mo ingane twaranya kwanere severo kinene nturahara gose ya take effect umotagere bono achake igavana poti dibaga nyamira na kisi usene mo ismiwa macho useni ngobono tagere harangirie kikaeke wani to ya dere professional to garanzano ne stadium pius maite setup unere protocoli okubwat kurugoro monene bwense then chief minister chiaye onye region ni bwa the cabinet minister osomo CS na bakorokwa eruri ukwa ne monene bwense direct winero monene protocoli bono igasie nene yokolete community yamo with the agenda ya serikali nene pakansa macho na tuara weaknesses chia na chibwate onya chikaro onya chikare usenjio at least nere one problem ya ene lina ki is like is in captive yani ashikire na abantu gete batayitu komusubore birengara ringa umugaka koraiga tari authoritative like Matiang'i was you know Matiang'i had power na ndika ukwana bogo feelinga umuntu yo kwanire bono oyo igale pit persuasive na ende tabwati is not a politician per se onye ndi arengo mwana siasa kabisa angabona boko mu feel every part of Uziland ino Matiang'i ndani mwana siasa lakini ndere ere turochi na arenga alia konyorora beiro for quite some time na ndi bona a challenge oyo ndabwate mwaka machogu okoranga singi miaka tataiti ko goseronde na siasa ibwate interest chinene uise ko ngusoyo nguseno lia mbaro batachamo lakini alikuwa mu abweka nga am the senior most fellow from Uziland aba isaransi abatevinga tigo bochinga isaransa ko ikamotegerere kingoteba governor nchwa naye
both governors senators inchua inche chairman ye meeting mwensi saransali totebi yangu inkyo bwate abachumba totebi arete agenda ye moye community totigenga nkisi na Nyamira in fact ye community yale ko soira inia ya and we stand to benefit so obo mabumo gusibo gochaka kurwa tuanche nande tomosikenga na with these own challenges na role the senior most biasa kuga torto ju kwane taro yumrai wensa sigusie kera barai ko ba marigani ekono manyube na boto mekeren kerkia una ide tu kwa na mangana marito kabisa simambia boto tuna mugusinka ya tigire maiga magenda tara koragan itaro ya bera bongo balu tena jisa jinti bishop ngora tuna na matango se kerum rai wensa chire aba simwangu tena bare bande balu tena jisa maneno bande ba moja niga asi meroberiende ingi ekogera edina libon ba konyo platform yokura mana no kwana mangana makong bishop ingi ekogera muraria again tonkira age kuruko mwalimu omuya history anyo kotakete ko bom mwalimu omuya na ndiko ta ko murayo omuya history is the best teacher aba wanze barabara ibaito n'abantu bakinira abantu bakire school abantu babwate myaka Pero no, ngutume ka history. Inya ba ngutume ka history. Ya siasa. Kango maso meti. Bona asa kertoko na matanga toko enda kurungora. Ande no to we katwa so kurta na magina. No to we katwa so kore tu wero. No to kore tu we kaki. Mete history is the best teacher. Kiagara enyo kutete ko bomra yumya. Yo koriere you learn. No masonga kataba learning is a continuous process. Bwana para bishop bataraso. Anenge basoma ko. Abara ibaito. Kwani inyo masonga otatebeti. History is the best teacher. Masonga katatebia. Learning is a continuous process. Kwani para umbanya ko learn. Ba kurani ko. From the example. Example kergie kusingero. Mba koligere libarore. Mna bona tu kwa na umusika matiangi. Actually matiangi igalenge too close. No murai wezi. Akamutumika buya. Akera mutume kabuya akatoletera muna bono mweshimiwa atebira Peter Peter atebira bono yito bwata nero igeto mweshimi president yangenga macho bono ereta koririe bia matianyi akoreta nera akore okini onyoliru bono konyoliru bono onyoliru karatiga kanyoliru ta korijinjira igari gibagaka igai kanasi no mweshimiwa Peter atabana ke abante bagocha amo bateberani ase tuagure turige history we learn bono mweshimiwa macho kutakolan abakuran tebon turena sitaro imrai wense ojire gusi kindly sawa awo mugo gusi wa kwale kubolie tindachangia kwara injena aba matanga ya oyo muntu osiemo kwanza naende pole sana ase family osiemo nyamaya you know kero mugusi agacho egento kia ina kumetiaria yani obo amate bori obo beba bwate siko to kwegena ngoyo no soro wana tata na simba oyo nyalibo na nyamoko you know karabale platform eba korama na kweli gisairo na no soro you know kiro yo mali go chabate na bagania bate my brother karibu my brother pole kiru munte kera go tenari ago tebo mo usi but I was left wondering yani ekeroba wikase abana inchi bale bago tigo bongo buli bwabo bwa siasa siko baso ama ba blindfold public bakwana for the sake yogo kwana uze mba minute kera kero yo motrinet na bate betenga intue buno mo usigo ikatochamo uikatokolega lakini no nyandura na bagwane at the same platform gisairaga tebanga mwadi niro boye sengenjo gosena kio soro ganda bosongo kole into byao now you wonder rimwari gukwana ni ari mo goseka buya ndi nandi gyaje gyonjo kamweka kubwate opportunity wadi ya serikali nga uboyo bomba enda west mugirango uboyo bomba enda masaba uboyo tigabo enda segete onye kuru murai kapisa enda wadi assault umugusino mugusi tigana na mangana siasa kine ndo ya tumegeta abantu ba service onye umurimi oro south mugirango gosobo nchari gose kitutu chache wherever utageto uboyo inkyo ko monere senja siasa yo muchumba obo muburi obuise gocha onye ndibware gocha
onye kuroche gentongero kegocha gokonya mugusi as a community tiga kiracha onye mubwati your own differences as aba leader na barai baito takobeka innocent farmers goso mwana inchi ori agete kura gose a common in the ground there ajigo saba because of your political interests obo mo buto kuna koligia ndoko banyarapi ebisan engo keturto re taro muragwense for example uyo kabiri former governor we county ya Kisii yes James Murugongwai osoira oreganina osoira tigoso ase serikali abandi nabarongorra barina gavana nkia osoira aria yama korda liberera bono obo moba abandi baja kurwani gavana oli mu corona ngakia gosoaga no entutu atangite ntoraye ukende bono esegi ngakiera ere bishop tumakwanda so nere mete egento nkeronkoroka okwebacha ekero monta kwebacha eri ndagenda moino ajigotanga tabori wa magoso kerekenda koregete bona bono mugabana orengeo fama gabana iga renge stooge supporter ya ODM na ndaro kwana ODM buya sana okay ororo muntu mwawo jiro iro bagabana wethire ticket ya ODM no yo irire kiagara kumonta soire gotenkurire ya raro sama gosa arenge akwana magosa ayi wona magoso arorekanire akoretwe tari muntu amo koreta magosa ayi na banta bange bakoreta magosa muna bona egavana enkoro yeito ngwae amagosa na koreketa mange lakini tari ero korete na banta bange bakoreta bona kera magosa ayi akuburigu otamire ojire muino na ajiwe kinga igokorangana nani gajigwetanga ajigwetanga ugwetanga ogwa bishop ngorete rende libere no na badena bono waju gwetanga bomo bwasi libere okay bono oisukuri iri umurari abante batuligirire kiagara maiso tabwati basia na matuta abutiju abantu mbayiwete amagosa akoregete abatari muntu omo korete bari barengo babwaterete bakora amagosa lakini niro yokoreka noyo ninge mutwe oyo renge mutu nyakaru mungaini rende gote agote nata ba magosa aya tako individualize kibwe ko manyana na bandana bange tu arenge amagosa aya tigato yarigere tarore nge to konyana to shirana igo ko tamo genda muino o manyo ko chigotanga kur muino nango akrete gos bona aina arabwate mechando bono gusia dia bitanera la mente gorenga na ibita inchenda takego diva kidogo na bishop inchebuna manyete no manyibwa no boke kuchinji kwa wa siasa ngomine tinge wa strategy file ongwae no mwana siasa werigereirie orodenge miaka ya still na bwate rolia la player siasa ya Kenya ochorire bweka ngatiga nkore gasi ni president gose current leadership tindo chigo se okogenda kwaye ngotenenie ogochungoso kwaye onyama ena magosa aro no genda sogocha still you can be hunted igo onya magosa aro ngwa akorete ere tigari giwe lakini ntorigereri ngana magosa akorete na rekene kero ekemeki agakorete ki agakorete tiko nare kana ngo monto sobisi kire gento kia okora na magosa ali trout lakini ojire moino abandi bathina ngo bamigaro kera tare go support ki agaiga UDA ochiro abandi baro bataraye uno ni gitari let me ask you ngakyo monto yagoja intutara ndo bone seginale ya cha siasa ore dire segio siasa oko na search interest chao chiko basabut to ko expect bali barenga ali esebale bamenyo William Ruto alianzia wapi ODM akaenda Jubilee alifinya nani so bali ajira nyoriro tigaba na always and siasa is about numbers onyongwa ugo chana baba chana development numbers ya timu we should be happy lakini bono gusieka nga bachire mbaye weekend tigato tigalende tweka that is being selfish tigaba rwandira nabo kabare mari abasamba ne baro oyo kwiguribereri abuchire asoke lakini to gusieke merango nga ngi mwajiraga uye sana kolengana keronko korengana dio gabane kiara bana bonsina bana siasa kolengana muraibwense kolengana no ndekera kwa ne dasese ba machoge mugabana simbara ya tebeti muraibwense na ekerokurwani corruption yorali enjoko tokurwani nsa muntu tata magocha sole ikinge minute
according to me Simba you know igategete kobeko ngwae kona nga amo paintinga mungwano yo na bwatha maswali aye inga onye njere kale president era defend yo monto tamo defend amotige nga onya magosaro abatata litrendenga ningora kini ekero gotegera na boko manyanga statement yenga ichirochi igare gote president nga to chigo teneni to chigo protect yo ndebwense ay to tige to tuminyokania matoa ya imego anya magosaro oyo ratokera magoso sheria ichuko ya toa yake Bishop ngina nasore enke ko garana ekero tagete we safeguard ingora tore baba waruke abanta balba ko nduwa isakata bago so serikali inke serikali itabakana ina korana mura chunguzo nje buno mo bishop ando mo kole dibwili ngana pipire kare ko na ari geta kemera ngani naki oyo saliti no anyetara manyekana na saliti iga konya gusaka buweka agwetama akonya gwetama ni biblia oda aya na police omuntu moyibi omuntu musalia igakonya koseka bweka paka basikali bamanyi omuntu oyo taiwe no moyibi bono igonte tekote bo moralia igo korengererio president bono Dr. Samuel Ruto kote naroji no muntu jide garasi na enda roje buyasa that is what I go to make obanta babaito batamite bakakwenda kwanza ne batama asengenjo batagete mbasira asenjera gete bono nere agutaka ko bareta yange ababeka baba baririsei igo muntu wika obo mungaini nakina ate bari maslan ba go cover omanya history bia na ende go ikolande ba exam wesana bishop nantura na banturana umrai bwenso jire gusi kintunde ibere angisato angeinye o tebere binto ko kana bere tikenyangoso industry back na jeda oteri chichirongo bachire korengana piuta safari yo umrai bwense ya retira matunda gusi go se par ne taro tu Piamono asende both either era bwati na kyo career lakini ende it has mixed fortunes erenkwirwa ni rari no mwana siasa dirira ira arangeria maandamano aba Kenya mbaro kana batagete kwa girinere kwa wingi nga ibintu byasarekire engenjoro takorania country tiringiya tigabono to default to seria serikali akachia gaisaranse bwango no mogale sana gaisaranse akarengereria aba Kenya aba ntaba igitiange kogenda bali bantike so aga device enjera yo gwikira aba Kenya aba na we explain himself to them out of that akaisaranse ne team ya akabori nga inkimoro chenda akore abono akamara kama bne program iliyo kumnyoka across the country ligere bono there before ekromo yaga chire Kisii it was a big thing chisukuru chale gotena chichi no ne chiduka chiasi kwa bantu bate na parange president ngojere but now igale gocha guse Kisii okore meeting Kisii abantu baru all parts of Zealand bamotegera abantu bakwana memorandum ya somwa abantu banyora de yali abaisaransa bate baninge priority to neke but now the way things are done yani okuyunga lero maragoba mambi president ko kolere bon abarai baito mba konyora ibagali oguisaransa barosie memorandum eri president bana koewa e copy ndeti gale e karamo kumera next mwasa kubora ninga ebirintu akwanete document iteje bona so bwenge ekeracha Kisii agaita kucha some areas akaenda Burabu akaenda North Mogirango akoldra Sironga as a president I think ilienge campaign yeah uteta abantu bakorore basociety ilietari yao na n'ibintu biri okora lakini ekeruta gitego tegera abananchi wiko isaranse mu MC yakwane former leaders bakwane all the leadership yakwane nayo nyore time minister yakwane nyare bakwane lakini ekeru kuira niliko on top of a car no n'ibintu biri bakuboria nawe kunyarekane bindo koreki bwebe so na ende tindo chiko samagendero na iche through that really because ebintu ebyons we can be factored into a budget yeah besenchikali chikabekire nyongo getoko anda kwemo kiwata bangalero na tebire koreke no we kachiso iwe budget chi program liwe chimanya gosokiwa na control budget chichiko korega lakini echibono chigwe kachia kwa na kwanuga will take a bit of time ikyo mali naenda on the same amangana airport this is not the first time a president yajire usiyana kwanire on March 24th
omwaka oyo nachete agateba ng'a nanchire buna mwamboria riria renge kwende garia amache gwota na kwandike gatia kanara kana agateba ng'a nanchire airport ngo bande ikine ndike bereke ukwanirwa na ndi bone karajete na ndi bono latest yate yaba gusina ndi gajimo isaranse mo kwanirane na ndi monte binga imotaite muire bono iria tutebetiriria which one was that ide bona ate na tukwanira tuchake upia which one is this so eza na mheshimiwa tiango tole na nemwe na bwana na bisho wana jana titale mbiye tale ni bwata matunda kwa ngana go se ingina ena komenta chingura mangana mheshimiwa kwanza again tonkero asoborai ntubwata banda ko opinion leaders opinion leaders na manba ko opinion bono buno mheshimiwa taba mana ekero murai bweza goja ingaba abarai bali bakuru opinion leaders bonse bakorangeri umunene ngojara tete tomotebi gintu oyoteba igobono ababebire uburai buri bwarengeo balandi by example batumeka opinion leaders elinde tokonye gushi muna bono umurai bwesacha akara atagete gote yari gote mapema nango chande abantu bayikaranse barangira ni opinion leaders wose bache ba give their opinions tu wegeti kiendega tali mwisho ndi yacha agete kiti kialengo nyonyene kera bakoloni balenga ni kyabonjali ikikina boja yasuneka yes ina gweta bangena bakukwana bagoteba egetieke nege korosana intwe abanjali ntwarangire tugutogatebigwa egetieke ngurugara no murai nere obonjali omweshimiwa nere agakwana agateba ngaibono bare goikaransa bagakwana egetieke kerusi gusuneka mbara ya bare kur those opinions kiagara tarangeiri barai opinion leaders babonjali barangeiri opinion leaders bagusiyengi mabarangeiri baikaransa bakwanire egetikiende is a big thing that is a very big achievement. That's sure it is. Okay, if it is a very big achievement ngagio montago jakwana no munu nango kerusiaro abantu baso ko panic nki abantu ba ko panic kenege to moralia egetikiende ngi ko 1959 yes 1959 aya kiba ya serikali ya tumikiro renovation ya koribu aya ba no mweshimi kwata ba kibesa mbaji kwande ba kibeke budget bona kenye kibesa ya beke budget igoro ya strip ya suneka ngayiyo goja tikatotige omuntu otumeke birengereryo bya bantu getaro ri batari korra tambake atoburukani menda karokomenta ngobolinde na ntubwate chief whip ntubwate no mwasi one chief whip yo ngomaja bantu kumajiro momoji mona una nero karogoturwa nebintu binde bito byabugosi bye tigante naki ntobekero sora magosa amagosa abwate he talks too much paka no nege ntatarime ekerago jabugira ngote bangochoche nkoroseri para ochoche ngo bekere stima no muchumbo ito west murango nale ukuno godimini muchumbo lyo teba ntoji tubwaterane na bishop Ominta as my colleague tusugume monyore gento getera kintago teba ngochocho ndore nkoire abu mashimo bosoro abu you get it wrong. That's why abanjali batago chaba kwabere kiara mameti nayo goteba uri mutwe ekere gento geko wrong you take the blame inche bunankeroche so bongo bwana oboke serikali yakire sabo manyanga Masai Mara nerali president never the interest yo tiki ise ko capture biranga ryo mugusi ya na ko moisaneke just for the sake of it proximity to Masai Mara talisoneka proximity to Masai Mara si interest chawa chire asbara rosia besene na inde konye Narok was part of Rift Valley Nyangoso batunga inengo mugusi to akoire geti Nyangoso ke bakonye buno mugusi lakini at the end of it all ebata itokoleta chi tourist chisoe Masai Mara panyoli chibe chinyinge uchialia and look at it this way
ekere ndege ya gure Nyangusu yeah bantu bali bakumwa kurwalia they drive away from Kisii asibago chiko no asibago chikulie ndagera yabo Kirigoris wigro onye nechi besa bakurwa echiko genda Mara woja gusia monta gweta Nyangusu aje Kisii town kurara igo ukugwaria urare Nyangusu egere urare Kirigoris mambio boke osoe orolechi abanyama baria ukore uira nuragire ga Kirigoris na ndi mambio wa kontimbo anyama charo na ndo uiche airport oende Nairobi oende Ngumbu gusia ari nkungaino tole nonye guchikobanga nkuigorere bo bashirire ndenga Nyangusu lakini bune community will we benefit we will not ndo benefit the only place maybe kero anye kyale kurusuwa sune katinda dango rusukere anga maybe ri olinsironga Nyamira the bad industry Nyamira the bad university ikyale kube kwaria egere gusinki igori kere kero ku sironga uikwete Kisii town egere oende Mara oende Tanzania so alingo cha kugura yale Nyamira nere nyora ase gukinera patibone kero kunyera the age ya Kisii county to ko ngaino mugusinga wana kwa maro siri bishop gardo ida singanelio suneka buna umonchali obore moto gwadi abode mabro ke Padano mabro ingora ngere bori boyo bori ba kumara kweza tena boyo obwa ko tabaja kwa kaja nyumba obole mumbro ne interest ya yeji nyumba tatabekari tigari ya sabeke nteba mente chingura mangana yo murai mweshimiwa ebintu mbira okurigiriri ku muntu uri burungi intorigiriri bintu so conveniently tigatorigiriri bintu so broadly muno mweshimi wa kirigiriri so broadly maitha bantu bande but so confined lakini mweshimi go kirigiriri so broadly okwandire interest ese guchikoba Transmara Narok and other places okuno korra kuriyo kugare lakini wana bantu bande bakaruchana nga Nyangusu mbabashi okorro kuso kore so confined tika kuruoro turi ri bintu muno mweshimi wa tabire broadly for instance bishop na mweshimiwa ndo wate tabakaria mbade wale dite goro siguna bego tokonya imedire arusigo yana Nyangusu igemeti na bantu baito mbali konya almere muno negetieke igabantu ro nyambalia suneka airstrip eri ingaki yatokonyi no wadere aja kitu 1950 kwa mneraja nje ona nta komenta mangana yo mweshimiwa kero mweshimiwa gari so broadly tikakero usigwe inyege kuruzu suneka mende kegende sironga kege gusi kabe gusi erinde kini Nyamira na kini na Kisii industrial bagi kwa gajurende umeshimiwa na bishop Draja gro umeshimiwa marawenzi na jete the industrial bag nando jiraba no nyaro njiri alia harorende ngakyo nyaro industrial bag ya negentekia lakini ende still you know ekerengel ki industrial bag igen tukiriki very mutilated to a point kitaji gutwara impact like kengenjo kiarenge igen tukirinche na wa the idea na kiyachete Matiangi no nyemo goteno mwene nware mwako na wate birangeli bia na wate vision I am aware as this part of Africa egento kerie a donor community ya tebetenga nkoro story gento kebirakeria in this region Uganda Kenya Sudan na kiari gocha kobege ntekerene saidi ya kiari ko reach billion of money say that ebintu bikoro su kurubaganda na Tanzania biale tualia bia processed bia manakokoreki bia manakoniwa so chi industrial package sisi kuligeli na kichacha gete nchiri buna baone chibata gote banga every county etuara industrial park ngai mo kurusia binte Turkana industrial park yo anye go process ya farm products inki ko produced Pokot ko se Turkana inga every county neto industrial park for what I think eke geitire ekerengere ki arengo ki industrial park ya rekorosuwa egere ekonya bali mibere this region bona kere nsemo nkonyorere gento kelie now my concern is chibesi chugo cha koros chinyomba chibesi chugo cha koros ya industrial park pake chake kolegasi it needs massive resources yeah chinde oranyore chitarabekwa in any budget so
inche onda anse kukora ebinto ebi ng'ambiro ekero biachakire ko biaikire even halfway through ebinde no barache bare maria mambi uchi machine cheimokiwe njiyo it has happened before buya sana ekero twendete kunya kumurekera iga bishop totebuna abona abakenyi twabere tukuri uchira chinyinge kubwate action kit egento kirita kere ndate koirana nkone abarai baito tiaba efficient ba focused egento ngero ko kusikiar baka tokatebu kuna SGR ne train ko triple ka ekiro maganga Kisumu nyamira ruweta ruweta nyamira triple maganga Kisumu bono ngayacha kere kinenge tutoa etwe kuno mukusi ngai bono bebire na baso iri binte byao enda so baki yakini mbale kumubori na ki SGR area twata budungu etera ngende Kisumu egende Buganda ngayacha akotoe bait akone bait is giving us a bait the industry itaje kotokonya iriu ya wetaria data egetina ndike bekusironga yeimokie ibaga egokina nyamire kina igokora ngana birenge byao yaro kabana ngwara na kwana birenge byao kenti kirego na nyangu sege jesiro geteso SGR iri batebeta iri on books and iri in history economy omoshimigwa ntote na ebinti binde na bora na baraibande mbara bori kuna kindi kirokora egenti kikari wetu na bantu bari batatu gose brain driga ntote egento ebo kongo tubwate mbori na ki the current leadership ya William Ruto president is very strong very authoritative yani very commanding ya instill fear asabarai bono murai na regente kenkelibuya tagunyara gukwana ukwana ucholinwe para ukwana ucholinwe gento gete bono yani basiekira sigete banguse tobwa banga turi gukwana ibako anye birengere biri president yarwa kiro monto tako magnify so there is no way muna bana tebanga mojo mukwanira ne morale semoko irege tieke gucha onde yotene tamu inyolinga no amangana into kolete ayabona into take irokole implementation of what we already agreed ntoko bakere mwaka negetikia ndege tukwanira igo problem nero na barai baitunga bamuoboire mono nando goja wiki myaka ebere etatu kiriago teba nakyo ntubwate kiendege aria nero nyamira kimiraria ironge kwarugira ngena kiendege ni gigiajire kratur ne jimu ya matiagirende na tebete na rene bintu biche dodana ebachete bagatinye binde bakarana bacha kupia enjenge ntunago dawanike na ndi kunya koirora history is the best teacher learning by example na ramagendera onye matiangyo re gukwana obwadi sikwa na kinata bo bino leaders why don't we use an example of the future bali barengeo muna bare ko kore bintu muna bono mweshimi kwataba inkito ta muna bono ngano mweshimi orengeo orengeo serikali eri baba angete bintu bonde bintu ebi abande bajakire kubisereta ndiri ko baibaga etoko nyako bainyori nje nako tigabayinyore barangiria abantu barangiria bagaka batoko na opinion leaders baikaransa na ende babange president yejiche opinion leaders barosie ebinto asomorobiri ki program bamote this what opinion leaders baguzi bakaraki ata bapotikishi na nyamira kerto ndrete igo mheshimiwa Buta na Bishop tumaji korana ashinse mojinto Rift Valley Central ramba ndata ko bekimirobiri no ko fufwe kawa echa yabo ko bekimirobiri lakini ntukusi bado ntora na barai bako nyire bantu naki ndo abade petronia ndo abada mauga ndo abade kawa ndo abade chai ntora mirobiri ge ko beko lakini sentri ko na no kanyo murai wenze dikati na tebe nere no karo murai bwense karo kanyo murai bwense ngora algira centro na kwana adena ndo abade interest central bono intuna gusi abare beto eba kwa kachingo bikira chingo bishop to magara se eba ne tinga tarawa tanek we learn by example digere muna wana jet western ega abata beti ko genda ro bakarangere no bino leaders mo ngwaro je muna baguchangia bono mugusi bono ayeto di kolan bono mata ngui kanda sekita nagecho that's mean that we don't learn teo mheshimiwa na agenda central na agenda central na kia rabakora bono mugusi iga ukore kare bono
Mheshimiwa. Bishop is right. Ani abaraia baitu goikase wa kumenga kibona mutari coordinated. To take for example karari nge sirongarie. Kiro muchumbo tenete igari kumusaki vyake. Oyote banjendo seri paragete. Njendo seri mbekere pal piche para oborabu borale kane nyamira. Njembe nge hall. Nche nyigorere kirugie tai. Nche nyigorere, you know, any opportunity goja once in a lifetime at times, eh? What one could have expected rende nga eba areko tebani nga tia to focus ya sekiti kendege through industry park ya rona aracha ko launch ikiro already we have to sugume amangane geti kendege kabere e university simbo ebyo kakero morayo gotenena kyari chipara to bat CDF chipara to assembly the national government yali budget mo gokwanira na maria ekere committee ya road sewe saransa na rabe to MCA ebinto biria ebi koroseri we budget diye budget di saranste item by item chipara so ali meeting area ekere committee li saranste kuna kuligere ringa priority areas chipara ngai mutagete gusi diye gukwane rungonye Kisii county ade buno muchumbo kitutu chache south minyoko make sure egento kiri kyao kyabareki kebere captured tawe kwane rali floor uisanekero ogenda gonyo chae diye committee li ari tritire guchikorosie final report ebinto biringo change gubire you must be there or make sure biri bya wa suggested yabere captured lakini wona karoba ikasironga ali kero monta kwane byaye the president ended up saying yachimura kwanirana because if you want smogo sabate ko narekana onye bateba ninga tiga to focus on university ase koba ototigere e president ya committee authority university na bana machawali minister go sege tikende ebibibere at least na ba correspond to them bona bakabuli ebinte binge bakibinda akaigino akanza ukwane ebintu bya ega tuirda sense meyo nere buya umurayi gotenena abori umurayi bonse aturikira bari ekarma jogu haire kiro kyo wasiri muraria maite ingo gatura twarigereria twasnya bona na kwa toretira rero iga bona tigato batebiga kurudiria kosa ndio kosa tiga baira na barande by example barangirani muna wono nga mheshimiwa nara orengeo na abwate experience na bandi tiga baira ne na kikiaro gaturangiria to bae nore mugusia gotana to goburwe mo omwenuri ekero gwatoreta omwe gwatoreta to bae nore and it is good gwatoreta wano go bae nore tori tiga barigirerie mbaje koirora rigos muna bono mheshimiwa gwataba ekeracha otebire kiro mundari kweboriri bono leboriri we gotakorora inubosa bono ligeri naba ekerande the western ngata batabete kwenda baro ndi bakwanderete Mesia bakakwana ji factory je sukari borobo bono bakarangira ni bonse bakagamba bona aba inki bata kurangira ni okay omweshimbu wato minister wa company secretary eto wade jipui treasurer no era bakwanza Pon inki bana ba gori ke we karagoni ke bagara adana takura sama jese mesi vise to ga tuma ko suka to na mutu mosinini lakini na kura bori limo umara ibn sinaje tanse menya siongo agate abuna echire yewe ka December ya ere korenga nanje nakopona kitare gotiga acho commission bono anyi gore eras margo jalia te bantu na bano ni umararia bintu binde biro omete ngento kiro naruke bait ekero tete guitenguko nkiogora ngogora da irinya muoni obeke esumo oje bekeraria asagento kiri bono the president is using a bait yamangana gukwana gotoreta tonya gutebirira yanja ngena ki asenje the president is getting his priorities wrong as a president taliera simo commission kere gento o commission ye pare kere go chaka e kara ya elire e class kere go chaka e class e karo kia elire e dispensary you cannot manage nande we kamanya nga as a president e kera ko genda ase digere for example kera jagusi akachakira mbobasi achakira bano se ko machoge
Aruo agende the next place. Aruo airuka agende Nyansiongo. Aruo agende North Mogirango. Aije Sironga. Airuka agende Western. Digiriria a convoy yekomubwati. Digiriria massive resources chiko tumeka mobilize ground nge president kolereki ngochere. You know that's a lot of money. Chindege choka chiko minyoka. Chigari chiko minyokanse. Allowance chiwa kano abantu bali bachi minister chiria. Top government officials baro. Where and tear chigari chiria. Look at that. Akinkorara balisiko. Allowance wikaba kanwe. You know it's a lot of wastage. Onye ndiari wanja. Maiti ose ndanaro ramo ikelikia neke usito kokwana. Ebinte ibinde o commission. Onye ne industrial park. Onye ne gentogete minister in charge. Moses Kuria. Minyokalia bwadra na gavanoria onye Simbarati koronere. Onye ne epara Murkomen Minyoka. Onye na mangana ukugora police station or something like that. Kindiki. Ere Oru statement inga, I've commissioned this from headquarters here, na Deputy Minister Chiane, ere aberari, because ekerago soka, imagine county government yego tenana, national government commission, police county commissioners, all those establishments, chia national government, it's a lot of wastage. Na makusana dispatch just ni Januari me, yomorobe pitisho sora kuna sisi, Teresa Kimunta kuna sisi, valisimo kwa no area mo na inche. Ridi nyabaka na maina baraya uba kwanile ba kwanda mangana marito nanda maya ki aba Kenya etokongainwa ka andi turaru HY me iridi ote baba yo nilo jesindi nyabaka na akona sisi biamono asumuroberio ga kimagendro tayo gusipi abarai no koramana wo kabale na korani ngo ochikoriye kerobo 2027 ka ki ngose orato konya abarai abange bachoretwe nigo batwabwete ngo tokonya baliko ka kigokonyeka nkoyo chosho nya chwa dana bwa kiro bya ndisi bimono asinsemo ya siasa na magendero tiganya sa atokonye nere biekora konye nse ya Kenya koigora chi project anene umrai bwense kala lenge deputy ingendo jebon ne litari go jenjigu ojasumura bwense era bara dana eba idi alko go deputy president William Samuel one gragoja deputy rigorosigo president diabego inere kefa korun kefa mukane no alime yumoroberio agoponga sige pindi chosho mukaya adana onde me yumoroberio mangana yonsi namaya ga kibarai ntobwati usi siasa yoka ere venero duregerengere kiaye nimekubali yote waheshimiwa wameongea ni ukweli ya kwamba baraia baito babu yake gekuba ondeta iyo ora konye omogusi kiongozi Vini Bunde adana bwakirema watching live from Rangata no arato bwatiti biasa nbia bana sabari mandato to maji SMS cheno karto enda to chisoma ngwiri na to kuna na sumu mokeyo to kwera na to kwanena raira nero gosere ribuna chingwa na jiri kitabe tiboronge wikabaira ne epara ora ingo gordo taina pisho de taina para to kwena oseningi kiara gashagwa na kwane nkwana gede nero ya gejo mo bwa simiuro moja ngwiri na to kwana yonsi enero ndi TV bwa sumousi toska. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Bwomogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli merunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi.
Chinyagitari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebaliya bagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital iyuerange nekigambiro kia Kisii Low Court kuseo bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asobogima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubulyo bwobolema asobogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mano mwanchu muri Ndizi TV kwa rasi nseme yende yo mutumo kwa kwa siba maji mbiamara sana ndo to mai birenkre vino asema mbi ya bon erik mukahe no ari mi yumoro agoteana ina maene bara intubwa tigusi abange babo nigo biganireti amaya barabuka abanyene bagocha emekutane menge kero muraibu ensaro lakini mbanya kurangirani baje wena abagabana etokubaigwa asichimbeo oka turirie county Nyamira Nyaribo tarigo kwana p agojisimbango kwana ine birenge bya kurwa birenge bya abakenya bakuru meri nyarange no arime yumoro ya tena egeti ya suneka kerokyo nkeyo pit igaba manyana gya chire nyangoso ikiara gya kwanru botambe abanchari bono wikaba mukerigoro na bagote babogana mutemo kerigoro gya chire igoro enara odera nkuru nyancho akitade diretaria nateba akoro kun Cyrus ogeto adano arime yumoroberi ame ogokire sana asumuroberi tubwate asemambi to kwanra byemana sabara ya ampongesa otebere nambye mugocha thank you byasana mugocha nara odera Ndizi TV injem Frederick Asiago korwa makairo chingena chingmeti chingena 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 makairo chingena omanga amangana ayana maya ase oye ndiri abantu bancha no bwendete oirane himo nonye nensoko konya kwarengereti kobekalia okorani go yachi kamera binde bisarigite kabisa asante sana no ba na oisikwira na boko bakonya yo ala official leader Ruto ta korwa raisi akorire ense ya ito ameandika kisingia tingero jibuya lakini ogerika bundo meteke usine ke sensa no banyoro konderia korika anyora kia chara asini kimbe yamana sa mandate kutobwatia
asemambi yabone tuiranire hande tsindundi twaturalina paipatsa nchigendete lakini chingwana kwana Raila Odinga na wika bachikwenda senseva yo korobekana bataiwana neti no kungusana nangora sensema ya Western ere bakaro ya suprema siningo monene Brave Gabriel Secretary nka onde speaker bono ba ngusana nenaro turigeria abrakinto turalirina okorobekana nkobe okwinginjo nande ekero chingwana chichirasi tujagere repute biamano makori kwanza mbaire ni biamano abantu bagusiba minto muwoje tikurwa kitengela na asante kuru jinsa mjinde jinsi tunasema asante sana bono igora mangana wata igora chinkwana chinkwana chiria chibwate utata wa ina yake yani bangenterera netinda kebeke uyo kwaneke there is no sincerity kera onye muminity really well mwatumire chitimu kuchialia inki moko na kuishwera threats like ikimwanja ngekoba ichungwa ule chair ko chair na Kalonzo si nkwana chiria otebirira iranga binte byo goteba gusena na ndine ru isaransi talia now you are left to wonder a deputy president nara yatebanga entunkiyo ge uchosoka kurwaria you know Raila is justified kosoka na gotebanga onye mwamuire nga kiningi kayo igende ibi achite senja maandamano alia onye mwamuire nga ntukwana ntutakwana kiningi kayo then option yitu turatwale no kwerne street kera mwangire gototegerera onye ndiba minute well kuchakira Raila a president Gachagua Ichungwa all of them ebare ku restrain kukwanira mangana alia babikire semesa bataitu kukwanira batigenga inwe timu eri tutu atoma uchialia kwanirana buna mora amwe will abide firitura nyala gukora ntubikore lakini etimu de wisaransa buna bantu isaransa na bishop ama sabotoge ndrete tuabikira marunse abantu bandi sika bagasene gukuranga mubeka marunse mabu mokoraki ndogotigera masabonjera so bale gwanja batige timu eri kwane ekero baretira matoke abo then tumaye wanza ku react to them pesa bishop ngera mente gero yimane yo njenga ndaraga tabaneke abantu kitwa baira abantu abanne tegata abantu abanne tutigo bwana ngapatisanie banjira n'abantu bande gukwana bono Raila mbona chaka siasa how Raila chaka siasa na ende amaandamano ajia goteba baire nebara njina mutegererete igatebete na baira abete ba maandamano aya yoko gendewa atume kama maandamano ma lakini optionero lakini ndio gotaka akira tu abekire mekakati abantu kete barase kete bataite ko yiri omuntu na lena kwani take one time a president no muntu mungaini sana na neno mosom na lero tiangirore igabanta abugata abantu bakoleto abasani baye lakini baraba pesa baya soko mwenefi yani mbatagitia faulu enya bate bire patisania ba na nda magana ya yakun the president na kwanete na tabete onya ama chinkwana chiroro abantu bachorire batenenire tiga baya guri baba goreki bakwane lakini omuntu naro bwe koleto musani bwe president akarango kerire buno okorigire likwana lakini ayene betie president hata kitamo feri injena yote bayo tigabati kingwana kigendere Kalonzo no hari muina chungwa no hari muina tigachigendere because omuntu bwate interest ya yecho gutaka ayiriense gakonya kotiagia egento kiabangi tigagendere nara otebana Moffat Magola than everybody is an opinion leader adena kiro mondo gusia ko pajoga ne opinion leader kiro mondo Moffat Magola ne nara tena if the airstrip cannot meet the minimum operational threshold why should the government pump money to a white relevant projects are requested during the meet the people tour amen ayago tebuna na rende na airstrip tera ikera na minimum operational threshold tiga inge serikali yango bekira chibes Bono ye karago kwa na nchina re kombo bolia. Ari airstrip boragendo. Na forest.
There are some constructions which are on. Ekera kwa na iko na roje. The construction is on. There is a renovation. Aya, budget ne bwate chibese. Yes, true. Ekera kwa na iko bono. Inkiamini tubo. Ekero nere yakabira na bona projects are requested during the meet the people tour. Na maene na mheshimiwa na mete kwa rabiri mheshimiwa na no mheshimiwa ole ekero mokonyo na during the meet the people tour na di project dira sab. Na bogo saba. Lakini that's kulino go play to the public gallery abantu bayunga gwakodereki. Wasabiro akiruchi ngobi na abananchi bali. Lakini buna nateba ebintu ebye karota etegento ke korwe uikakebe kwa se budget ite county go se national government ebintu bire president yo ya kwa na ali ateba bune biri agatebire nga 6 months gento ke kyabire bia bete nonyolete marine usika marine stadium sio wapi stadium 6 months what bintu biri go chabia because uikia serikali irane eligi chibese ichi imanya go chakobekaria na bogo saba ne president bako tebina akodreki na akoire lakini mbiro. So the best thing ntugata barai all levels baito barai baito bali wanja bategererio gieli be active at the budget making stages. Make sure sunekeria expansion ya suneka kyabere captured e para fulani yabere captured ego chikobara isi as executive ko implement ebintu biri bibekire as a budget lakini moise ko banyanga ti president yecheche tusabe you'll get it wrong. Mo sabe binte binge bosa. Ako irane na moirane na Bernard Mugaka mukaya out then a good morning or for out to bugat ko doka tal out then osoro ndio shida gusi. Bernard mukaya uri kadha osoro nere programs ina man. Bono osoro ko tinu mwana. Inke osoro ko bere mejano. Osoro ta ko problem e kerari introbania. Abante to ko tenna bue trensiamo tomatebie babiri tuba una toka ndatoka teba ngabande maganda ko motebe na osoro igorende dali problem it's not a problem it's not a problem baraga nae mheshimiwa nara wadena osoro nere oturoni uzi no odisa bigiria liga na mani buna na ateka ko teba litangani osoro problem yae igago kwana gosago pokie anyway I think beke seke guzi kira sound funny lakini egentara gukora era manye ngaro murai ozaut mugirango amangana abo machoge bo basi kitutu chache Nyamira West Mugirango sio wapi tarabe prefect ya bagusi kose spokesman ya bachumbe bande ere tiga focus bo ya South Mugirango lakini we got the national level ali sale chief whip aba mobilize go eti agenda chia serikali ya Ruto lakini akara ikire gusi community nko mwangere emogeche saidi ingana yo kurwani simba ntuno ali na into ango korale kena kelia nero gukora kinero kara bintu getembia aba asinge njago kwana too much aise ku convene to South Mugirango oganya abajumbe bali National Assembly oba mobilize alia oba whip to the thinking and the needs chia serikali yasa future lakini isako genderanga kiregento teba ako ta konora isolated ne community Rose la tema de ano atori tibia sana bona ka tugerta osoro ni garo mochumbe osatu magrange garare gusi engima ose garare gusi ni gare jivu because the get jivu di bakari ya ndiriye garare gusi amararia uchipu wipone ndibwa egente ikoro yaje uchipu wipo tasibindira abantu aberu uchipu wipo oso learn to listen oso resare nyakata tegere osaba iri ba yesi bari tebyo mwana uyo soro ateme ko listen a good listener igakoba perfect because osoro is not a good listener because any abantu bakwanire Nyamira yakwanire abono kisingo kwanire jise chese ko yakwanire abantu bakara America bakwanire bako umuntu kwanire ko rungumbu na osoro na reshida osoro be a good listener osoro ezori abayiri bo osoro ezimuri tell osoro to be a good listener nti abantu bakoteba muna bono mujumba ta reputa goja ko kolera ali kwangwa anya ko be good listener kusi abayiri ba bo soro nyamoto tegerere tebono iga tebyo soro abe good listener and abe good learner gertu ende to kwana mheshimiwa
atumenye korana resources majiriko bana abande bagochora na boyo mburi kwa usingitu masabe ali ngo KRODM ebintu byamajuje yondo tena njinju binari ngona so ile serikali usininyo ale bintu ni here buyana ekarotali subjected to the government of that day olinwe bin kiara talia abana njimbaro amagoso sana amagoso sana ekero utagetekero montabe ireini ya serikali ile kwa ambago party ile then there is no need yoko ba multi party state or say a country where the multi party the best thing you can do yeah no gosikie byama buna bire onye no DM yitige eitese oitawiche naye kiriki yao nyasanje tabachumbe liko anyorete kabe nabwo naye buno muchumbe takoba buno muntu tamaetie sore sogocha ege na banenje bali bagochorete nga injo mwanjorete na Jubilee ukwame na Jubilee yao nje mwanjorete na UPA yeah pero genda parliament buna nagotebia oise ko very active oise ko make sure kirigento kiao kiabikuru budget area tiga this public making ana kwanete mono na sabeteke kisabe gwetere se budget ifro area ile assembly ko se national assembly ko se county government ko se county assembly floor nyetumie say that ekero chi project chi kuruewa karwe chao the budget committee saransete make sure you are there and kwa kon family asiji clerk chi go type chi minute chiria make sure ekento kelikyo wa kwa nati kiabere captured there is no government ira ruke egento kiabere captured as a budget and kire documented because you have a copy e pare ento anebekete chibese chinga ichire it will be easier kubwatie bintebyo namagendera onache lakini bona agachi ali go isaransa ekaro bakubolinga ondo bwate kenda ukwana wasoka kwa ndecho koirana ekaro bakoldire ayekwa makelunga ngwaje parliament lakini at the end of the day you have never had that award ngwana ko tuanira abantu bao oganya magendera aje yatatokea wapi Tereso Mboga tena watching live from Saudi. Good morning Brighton, tuko pamoja na bageni abo tukore ebire bitu bya era sinekini eseda ke memo kero producer na usabiri de ke memo ntwa celebrate miaka 10 ya devolution miaka 10 ya sisi ka count korengana naye ingero tuko yokeria se miaka ngero anara ta kora menta nini samangana ikwa kwane inje kora ikanda azikete nara aligiri jamanto enchaba kore bintu bona parliament akarena ringi school ko korato ringi debate tuatora proposal side no opposition side okay no nya parliament ejere ere senate ntokwa parliament ere senate na national ntokwa proposal side majority na minority that is it bono ebiame bibinde kibiro onye bigo ebiro moina ngako katokore by example bona nyetobwate proposal side no opposal side ingi toko takete proposal yoka ndotwara opposal side opposal nere kogere emotion yagendere bono igana serikali njege ngoyiriri muna mondaba abarai bagushi mbaroji eliyeto opposition na ende manje zingi opposition kegera nya mbaroji eliyeto opposition na ende ba understand zingi opposition aba bagendete ne kiama kia kwanza kwa ikaba manyine bya mebinde na birombiro biko post kwanza biasan ndebi goro ya mangana devolution ya orojena kirtu kwego kelia ase miaka 10 ya rire ase satonyora serikali je county sine tumegwara so yonde tuko devolution ni ya jetebina na ndege rogo yirigiriri bali ba begete devolution government ba bwate vision bali ka focus ekero nonye twaye changiete etwaye changiete bali ba begete efficient yeyu na ende ba beta focused etoko bare ndu yamono kiagara ya retra magenderero uzo kuligireria magenderero bondo ka devolution ya retra amange sana enye devolution yetacha kibasi cyari gukorerwa hari national ngokorengana ne konyete Yes, and Bishop Zari will be to be a retiga one of my Shimiwa Puta Kwanikan is one of the beneficiary in devolution. Asante sana. Devolution is the best thing that ever happened in this country. Bono to the governor, a mini president ke given area. Kuruma yangu tamera walenga chiba sechiko nyolkura national government. Lakini bono serikali ya William for the last 2 months otemire kuchireta mapema. So Governor Simba, Governor Nyaribo, mba uchi utwara excuse
ni CMCA chiri chitu nchuko tuare excuse nga chiba sichanya ole tu mba to kodera ma to expected tiga ba active ba so assembly alia governor ba umerana na CMCA bakwane ba focus on a few things onye ne chipara onye ne basari ba mona ishe bintebi ba chikupa bikole will get benefits chinyinge gwetara se devolution yewe biasano manjumuri bishop lingana leo mwera se second njenge ndiyo kana gataba litanga ni kwere ni president bia muno president na baroje devolution ne yenginjo that is why era korete ikitafauti ari tejiba sama mapema muno mheshimiwa tabiri akirete taka ba chance bono te bakuri mere the president itokura mwere ni bia muno kiagara na pagiti devolution biasano alingana audio mario biutakra dokor njenale kuboli chigabana chito simba no monagerio mugusi unless you change robero monagerio Kisii county baligane na nyalibo na waziri Machogu bune president ya challenge baisaranse bamona ise bintu batagete mbago saba paka basabe class ke bana cross kune county government ba prioritize bamanya ngi tutagete bune community omaerio bia mana sogo to alibaga abagusiba mentano nsi semore kuikatotene ne station yichi gwetera sa matangazo gwetera se biashara egerna into chikine buna inoro ne chinde chikinete ntoganya nga ndisi ne chikine yoka onya ntoko university ase ebintu bitu byo magusi everything ya chiri regional we must fight for ourselves gwekaturu anerane na liturakine omaerio njebuna nabatebi nda director ya Bevis Driving School ondo that driving karibu tusaidiane kiara cost yerenke no banterebo ubonya tonyo letia sokwegeri kubuya utapotea karibu sana bia sana bishop onde tukora basari bitu bya je na bogo tokonya bishop ne bra tokonya ali ngana lyo monene rutu ajire kombo njenge ndana ko tawa na nje litangani nkoira ni bia muno DCTV ikasimo ko ningia asante na endega ekena kikirario keko enora abantu onye mutaiyo bantu bakwinoka na maene ego ko turangeria atu enora abantu kuna lero kwaturangeria twaino ira barai bia mano manjumuri de tukora basiri tuko liare tumena nangia sensemo ya bochano atujunyorana na daktari karato kitemiro berio kiralitu ko miamaro abagere miamano ene DSTV bonsu bomogusi nyorana bokana to bodi sensemo imitanda kiare mirobirito negendrete asiri tuko liarero gito seni kia sani giansu kuna banya about abune mirobiri wike koleke antu twanya tuko inora abarai yose bonde bwensi abana kwigura barenge jiskuru gaki namoko bagwishiria mayekiara kwigura barenge by the way sure ngiriri bageri kwanalia abana baitu bakwira na skuru sabali engiya nyasato balendere skuru ne bwa challenges na tubasabere kiara tamu ya karwaga na libacha okora amatemu na ende edi nganalia dio maelio ngiriri bageri gwakira Bishop Omangi mate congratulations asokubekirwo egutwa kobo manene bwe SK ase region yeye ongera sana Bishop Omangi biasa na bana kwigura barumete na na nje na gotawaiga nyasaye tanya ko bamwanya bantu nyasaye nairo barindire paka bayikire siku cyego na nje na ko baganiria maya kyagara kugituru gukora mwaka abana bakora matemu nyasaye itore igoro abakorera ugwancha ibinda abana bayikse Joshua utanere producer yetu yomurubiri yone kuna marugine chibijago chira senchira yabene buna botamberiane Brighton Makori. Yamono moradia. Thank you. Thank you.